memohon ampun kepada Allah, meminta maaf kepada manusia. Kami bukanlah memancak-mancak di tengah labuh. Kami hanyalah mendirikan adat Minang Nanjo Pusako. Tak kata kami kamarambah di ladang urang kota tua, kaki dah jalan kata pian. Tak kata kami kamanyambah, ampunkan kami kanan dek basamu, rela jemaah tolong barikan. Yang balam jo barabah, barabah tabah balam mandi, pucuak cimpago kurang patahkan. Sairiang salam nanjo sambah, sambah lalu salam kembali. Ampun jorela kami mohonkan. Sambah tak tunjuk ke undangan, sambah tak tunggang kanan baanjuangan. Sarato jo salam keislaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan sabatang rancak digantuang alam bego, nan dihilia kinilah datang, nan ditunggu Allah nyotibo. Tadanga amai jo ipabisan datang kamari, bakuku ayam jantan dalam rimbo, murai di dalam kicau bakicau, kasadonyo alah disiko. Rantang di hari nan kapatan, kok jauh sore dilayangkan. Lah dake panggilan tibo, antah kok bulan-bulan tarang, antah kok bintang panarang cahayo, gadang hati indah tabedo, nandi cinto kinilah datang, nandi tunggu Allah nyotibo. Sanang taraso di dalam hati, sajuk taraso di kiro-kiro. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada sore hari yang berbahagia ini, kita saksikan acara pernikahan dengan penampilan Silek Galembang. Selawat beriringkan salam tak bosan-bosannya kita hadiahkan buat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat angku-angku nenek mama nan gadang baso batua, alim ulama, imam khatib suluh bendang dalam nagari, kaum ibu nan budiman, bundo kanduang rang imbaukan, sarato sagalo undangan yang indah bisa kami ucapkan satu persatu. Kami dari Sanggar Seni Pituarang Mudo pada hari ini menampilkan Silek Galembang di hadapan kita basamu
Sanggar Pituah Ramudo beralamat di Kecamatan Luha Nanduo, Nagari Kapa, Kejorongan Kapa Selatan. Sanggar Seni Pituah Ramudo yang didirikan oleh Ikatan Remaja Masjid Nurul Hasan Sulit Balam dengan 2 alamat. Alamat di Sungai Kalang. Di Pak Menanjelo. Jangan deh lo. Ay, jauh. Bukan Kinari, Batang Kinari. Kinari Sembarang Tari. Sile Pusako Joga Lombang Penyongsong Amai Nandakan. Nak duo pantun sairiang. Bukan mumbang sembarang mumbang. Mumbang menjadi karang dia mudo. Tungguah di rumpun marakalang. Bukan galombang sembarang galombang. Sanggar Seni Pituah Ramudo Perguruan Silat Balam. Selamat menyaksikan.
Harus tunggu, bro.